Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, zedún decór bútore asó ar decór baáre asó, ar zedún Aikkafor rifuji kemp ot asó, ar Bangladecór rifuji kemp ot asó, dhoóñr cóñço beggúnoré salam adde dua, The Voice of Rohingya torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine salam adde dua. လေးစားအပ်ပါသော ရိုဟင်ဂျာ အကဲခတ်များ၊ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ အားလုံး၊ မြန်မာပြည်တွင်း ပြည်ပမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ၊ အကြီးအကဲများနဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းနဲ့ မြန်မာနိုင်ငံ စစ်တွေမြို့မှ ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ၊ အကြီးအကဲများ အားလုံးကို အထူးသတိရပြီး အကြီးကို ဆလမ်၊ အငယ်အတွက် ဒွါ ဆုတောင်းလျက် Dear my Rohingya brother and sisters, my elder and smaller, who are living inside the Burma and who are living outside the Burma, the Voice of Rohingya TV always remember you and respect all of you and pray for all of you too. Aññí onorár bái Nurul Amin, aijja 20 tarík Januari 2019, roibbar, onorár muúntu kessú hóbor adde malumat hoóibolla buli ailám ze, aijja hóbor séraf hoó zaibou de, tinnán hóbor hoó zaibou. Ekkán hóbor AAA, Rakhine State ot dhoiye, tarár fainna asé de, Kyauktaw, Mrauk, Mebung, Mampra, ettú no mariyaré, kiyólla añárar fainnar mazé Mongdu, Busidong, Rasidongor bútore góliyaré maijjé yían. Ar ekkán Inhiliye Bormáre warning diyé de yían. Ar ekkán Thailandor mazé ASEAN dec ókkole miting goríyaré uggúa lúzna, mani Mongdu Busidong di fetháibo de yían, ar Amerikattu genocide uporderé mani loiyé de yían, kessú inor babote aijja onorá hoó zaibou. Foóila cúrut hoó zaibou de Amerikar President Donald Trump e genocide ore uporde mazé cámil gorí felaiyé, honó decór mazé genocide óile yíanor juab duniyai no dibar age age Amerikaye dibo buli hoiyé. Etolla buli añáráre ziyán genocide goijjé Bormar military ye, yíanor juab ankorib mani ICC ttu diya zaibo, yíanor foti Amerikaye cámil táibo buli ar añára acá gorír. Yíanor mazé añára Amerikare dóinnobad diyí, ar Amerikare cézu thung goijjí, ar Amerikare añára yíanor mazé welcome goijjí de yían foóila cúrut hoó zar. Ar ekkán Asia dec, Borma, Thailand, Cambodia, Vietnam, Brunei, Philippines, Indonesia, Malaysia, Singapore, e dec inor foreign minister, wazir harija Naingkare Wengi Thailandor mazé goto hailla dol óiyaré miting óiye de ére Ruáingar babote, mani Ruáingar babote, Ruáingare keéngorí Ruáinga aibó, honottu táibo, hon halotot táibo, yían mani cambing goríbolla buliyaré Mongdu Busidong mazé ítara lúzna uggúa di fetháibolla, yían ítara ére atte approve goijjé de yían hoó zar. Ehón saf haf zori saf saf hoó zar de, onorá Ruáinga baf báiyain ókkol decór bútore adde baáre beggún onorá zano. Aññí hóbor hoóide onorá eçé tal gana diyaré, music diyaré, nasi nusi aiyaré aññí hóbor nohoóir. Añár íba hóbor hoóinde sistem, óde Ruáinga uggúaye Ruáingare hóbor hoóibo de sistem. Sóiya ficóttu hondilla aidi. Íbar mazé gana nái, ar íbar mazé muk dá hoiya. Mukóre ficóttu rahiyaré ansarir dóilla. Buijjó né? Aññí sur gorí hóbor hoóide hóbor hoóinna noó báiyain. Moille moijjum ók hotá, códori tuáñrar muúntu hoiyúm de. Allaré saiyaré, nizor koumoré saiyaré, nizor hók bisarolla, nizor right olla de, nizor koumor azadilla buliyaré sóiyi hotá gán hoói zaiyum de, muk dehá, face to face. Dehó to Nurul Amin báiyor muk tuáñra, Nurul Amin báiyolla hámica dua goríba, Nurul Amin báiye tuáñralla buliyaré dua gorér, mora foijjonto Nurul Amin báiye sóiyi abas gán tuáñra dibo. Rakhine State ot dóttu maron accíl de Busidong no maron accíl, Rasidong no maron accíl, aiyaré Mongdu to no maron accíl. Taráttu maron accíl de Kyauktaw ttu Mrauk, Mampra, Mrauk, Kyaukphyu, ekkebare zai maron accíl. Tará añárar zaga mazé aiyaré, e Mongdu Busidong Rasidong aiyaré, aijja military marer de mani diyan asé. Uggúa guli loi duiyán maribálla aiccé de. Ekkán ítara military maribó, ar ekkán añáráre ítara sabuk deháibálla aiccé de. Etolla añára no mani, honó edin Rakhine State ot Mongdu Busidong Rasidong zodi ailé, añárattú age ítarare hótom gorá foribó, saf hotá. Kiyólla buli hoilé, Moge añáráre kalla hoó, Bangali hoó, Kuwantu hoó, Bormar military añáráre kalla hoó, Bangali hoó, Kuwantu buli hoó. Añára sur gorí aiccí de no, yián añárar hók, añárar zobin. Mongdu Busidong Rasidong Moiyó Neme yiánor bútore Moge yó Bormare mari no faribó, Bormaye aiyaré Mogore mari no faribó, yián añárar zaga. Yián añárar zaga. Añárar girar bútore aiyáre, honó kutta kuñir ókkol, eçe gá guaiyó no faribó, ezzon ezzon mariyó no faribó. Añárar zobin yián añárar hók, añárar yián, zettór mazé añáráre Bormar militari maitto aiccé, Bormar militarir moti Mog aiccé. Yá aijja Moge añáráre marer de óte Bormar militari marer fán. E kuli añára to honó ekkán añára no zaibálla, de añára mamela cíyar goríbálla, ar Bormar militari maribálla ettúlottu cúru goittó aiccé de. Na, na, honó uggúa Mogor Rakhine State-or manúic e zagar mazé Mondu de Busidong Rasidongot aiyére honó ekkán gorí no faribó, Mogoreyó mari no faribó, ar Bormareyó mari no faribó, eçe honó ekkán hángama gorí no faribó. Yián añárar zaga, yián añárar hók, yián añárar foranor thukura, yiánor mazé sórof añára maijjum de ducmon ókkolore. Foóila Bormar de Moge añáráre mili maijjé ettú zaibálla, ehón Moge marer Bormare, añáráre nuaibálla de, Bormare hótom goríbálla, cail no solibár. Añárar zobinor uore Moge ai Bormare mari no faribó, Bormaye ai Mogore mari no faribó. Yiánor mazé honó uggúa manúic aiyére, yá Mog ók, yá Rakhine State-or ók, yá Borma State-or ók, honó uggúa aiyére, yiánor mazé añáráre zodi ítara zodi attack goille añára maijjum de ítarare, yiánor mazé honó mamela nái, yián añárar, bas. E hotá gán hoiyé de. Mogore saf saf zuab di de, tuáñra maribá Bormare, tuáñra zaga zai marogói, añára Mondu Busidong Rasidongot ai no maribá. Eçe honó gun seder beder no goríba. Ar Bormar militari hóbordar di de ettú, Mogore maijjó, Mog Bangladecót giyói, asale fúañti asé, e hotá no hoibá. Tuáñra policy tuáñra gorogói. Moge mone hoilé Borma beggún mari felók goi, Borma militari mari felók goi, Borma mone hoilé Mogor militari beggún mari felók goi. Añárar loi honó lenden nái. Añáráre dinuwaiye kolla hoó, dinuwaiye añára sur gorí aiccí buli hoó, dinuwaiye añáráre Bangali hoó, dinuwa añárar mainor baáre. Añára honó uggúar acá no gorí, honó uggúar fúañti yó no táikkúm, honó uggúaye modot goré de yián añára no sai. Añárar modot añára goijjum de. Añáralla añára goijjum de juddo jihad. Ó Ruáingga báiyain ókkol, añáralla añára goijjum de juddo jihad. Añára ettór komzur manúic no. Añára komzur Ruáingga no. Añára Mogottú aró komzur no, Bormattú aró komzur no. Añárattú Allah asé, añárattú din asé, añárattú Islam asé. Añárar hókolla, añárar koumor hókolla, añárar dinor hókolla, añárar maa boinor hókolla, añára zodi añárar wotonolla, añárar fridomolla, añárar azadilla, añára zodi juddo jihad goille, añára cóhid óileyo kamiyab, cóhid no óileyo kamiyab. Etolla hoóide saf saf hotá. Ó Ruáingga báiyain ókkol, decór bútore adde baáre zedún young generation asó, tuáñra aijjó goi zoldi. Hálote tuáñra dhahár, thaime tuáñra dhahár. Buijjó né báiyain ókkol? Onora hoói faro de hotá, añárar zominot aiyóre, Moge hoódde añára loiyum, Bormaye hoódde añára loiyum. Añára hoçé giyói? Ar maincór góre góre, maincór doroza doroza maiggun diyan félai ero. Magamagi hótom gorí félo. Iya mariyum diyan bafo. Añára zodi añárar hókolla, añárar maa boinor hókolla, añárar dinolla, añárar maa boinor azadilla, añárar koumor azadilla, añárar dinor azadilla, añárar wotonolla, añárar azadilla, añára zodi juddo jihad goille, moilleyo cóhid, no moilleyo cóhid añára. Ó Ruáingga báiyain ókkol, añárare Mogeyó faida no goríbo, Bormayó faida no goríbo. Etolla hoóide demagottú Mog adde Borma ín loi, ínore nelai do. Añárattú ki gorá foribó de añárar zobinolla. Hámaha Mondu, Musidong, Rasidong, Moiyú neme, yián añárar ówa foribó. Bas, yián kiyar aibá báiyain ókkol. Aijja in híliye Bormare zobordos warning diye. Ki warning diye buli hoilé, e Bormar militari, tui Ruáingga asare maijjó de ottór mazé, tui Ruáinggar gór fura di felaiyós, Ruáinggar maa boinore zulum goijjós, Ruáinggar edún manúic mariyaré, faratiya, zolaiyaré, itarare 12 lokko manúic tui refugee banaiyós, genocide goijjós. Endilla tui Mogoreyó maror. Mogore maille mar. Mogor manúic pablikore gór furan no dibi. Itarare zulum no goribi. Itarare genocide no goribi. Tore yián warning dir. Tui ze Bormar military ze Ruáinggare goijje, yián asare gora foitto de, asare no gori Ruáingga pablikore goijje. Yá yó Bormar military in holiye saf saf hoó de, tui asare mar, asare gor, Mogor asar namor uore Mogore warn no goribi, ze Ruáinggare tui goijjós yián. Yián aijja Bormar military re warning dibo lagi. Aung San Suu Kyi ye hoó de, añí hoó de bútottu hoó de theliyare Bormar military asar Ruáinggare name nica hótom goijje, asare name nica hótom goijje añí. Mogor hótom gori no fari. Yá zodi añí zodi Mogoré name nicá hótom nogoillé, duniyaré ki juwab diyum? Foóila añí hoóde sur gorí hoói de, military re, Ruáingaré maribálla, hótom goríbálla. Yá hoóde añí códori hoóir military re, Mogoré hótom goró, Mogoré hótom goró, Mogoré hótom goró. Aijja Suciye Bormar military re kári abas loi hoóiye, e Mogor Ruáinga thémodoré hótom goró, Mogor Rekan thémodoré hótom goró hoóiye de. Buijjó né? Ar ki hoóiye? Añára asare hótom gorí faijjí. Ítara añárar musolman, ítara hoóde, mane, bedin óileyo, añára hoóde Mogoré hótom gorí faijjúm, din óileyo uggúa. Añára honó uggúa koumoré Arkanor mazé hókum gorí diyan nosai. Arkanor zominoré holla tulibó diyan nosai. Ó military ókkol, tuáñrare añí Aung San Suu Kyi ye saf saf hoóidde, Arkanor zominoré zaiyaré Rekan thémodoré hótom gorí félo, en hoiyé Aung San Suu Kyi ye saf saf military hoódi. Buijjó né bái en ókkol, zobin yián, Mondu Busidong Rasidongor uore, honó beçir ruáiyaré larái gorí nofaribó, Mogó nofaribó, Bormaye nofaribó, zanga añárar yián, añárar foran, añárar holiza. Zanga yiánor mazé hár ducmonoré hótom goróna de ttu maro yián nuarai donor añárar duty. Ó Ruáinga young generation ókkol, decór bútore baáre asó de, ar oinno decót zaibálla, hánda hánda gusso háibálla, oinno decór mazé aici goríbálla, Turkir mazé degree loibálla, America, England zaiyaré western country nationality loibálla, Australia mazé zaiyaré, ere nationality loibálla, bou nizaibálla de, fualla, zer bou nizaibálla de, zer fualla zaba nizaibálla, nizor aiyaci goríbálla, nizor tuangori goríbálla, kucíc nogoijjó. Añárar Arkan añárar, añárattú za foribó Arkanot. Etolla beggún, zattú Arkanor doiya asé, Ruáingaró doiya asé, nizor Arkan azaziró doiya asé, maa bonor izzotoró doiya asé. Beggún aiyó, hoçé bordaror mazé. Añárar thémodoré añárattú strong gora foribó, Bormar amoriyé mara foribó, Rekan thémodoré mara foribó, añárar yián añárattú azad gora foribó. E azad olla buliyaré, añára zobin azad goríballa buliyaré, mara buliyó moriballa ready ówa foribó de yián. Tuáñra mani logói bái en ókkol. Aijja eddur hoiyaré añí bondo gorí félaiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.